Anhte na a kashu kasha ni, nang hpe shakawn kungdawn let, nang Madu a chyeju hte galaw gawgap la lu sai, ndai sumsing lamu a Hkristu hkawhkam hpe. Dai bai hkying ten hta anhte wura dat na, hpau dum na, dum na, lahkawng ba de matut na shagrau na, chyeju dum na. Ya dai ni gaw lamu madu, ga madu, hkan shabya jaw jawm garai hte hkri dun changa, N-gawn Ta wa madu garai hpe hkri awn let, tsawra myit a madoi htu hpang Hkristu hkawhkam nawku htingnu sumsing chyinghka hpe shaman bau la lu saga ai law. Hkristu hkawhkam madu garai a chyeju hku shingkang, ndai mungdan hte Hkristu a sape ni hta, Madu a nawku hpung hta htani htana agrin nga na sai law. Amen.